Gondatwisa degree college o first semester pora srungui tongnai chini taku koroksa no butharjakmani noro jotono khana bai khana social media ni tui bono hospital go kolai rigui bujakha ek dui din ni pore khe boni langma saso thangkha kok tumani bisingtei saimankha sela burui rokno khe romjakha tabuk hospital ni simi oni mangkuthei angjakha juda kino pujari honei sajakha specific time hour tongo aboni je somoy rwmani bisingtui kisafano makoflogya nai hinui saimangkha hayakhe guli charge khaijaknai hinui saijakha khaijaknai hinui sajakha naini di chini mam